dako na kayo yung kausapan. Karon, dagan ka nagip-nagiyang ang mga yuta din sa tatapit. Di na ikaw ang kanhi. Ang kanhi saob nga dili angay mahigugma ug usa ka dato. Nasama nimo mauba. Abi nimo Enrique. Oh, Sukan niya adtong adlaw nga giayran mo ako. Ug wa ko nimo tungha dito sa terminal. Kay butong tatang magtapan. Gisaad ko sa akong kagalingon nga sukad adto. Maning kamot ko. Aron dili ko basta-basta o yano-yanuhon lang sa mga taong pagpasakit. Tungod kay pobre lang ko. Kay wa ko'y katungod nga mahigugma og pilion. oh, Celestine, dito ko sa terminal nga atong ikasabutan. Wa ka na. O, giatake si mama sa kasing-kasing mo. Wa ko kaabot sa oras nga itong ikasabutan. Apa Celestine, dito ko tungod kay mahal ko ikaw. O gani, hantad ka ron. Wa pa na wa ang maong pagbatia. Hinungkat nga ni Malik ko na ginapita kay gusto kong makita kapag balik. Oh, Pero nahinuon nga nakamove on ako. Kung may bago na ko hinigugma. Celestine, tanawa ko sa itong mga mata. Di ba? Na nagsasabat ang gibati. Ang pagbati sa tinuuray nga kung ba, di ba? Buisit! Buisit! Humanati ka hilaki. Ganigisaad ko sa akong kaugalingon. Nagtili na gid ko magpatunton mo. Apan nga nung sa dihang nakita ko ikaw pagbalik. Diyaw sa nag-ambak-ambak ang akong kasing-kasing sa kalipay. Kinatugon kay mahal gihapon ko na mo hantad ka ron. Celestine, hatagi ko laing kayo, please. Mahal ko pa gihapon ikaw.